Bajilo 114 aphong. Pini pini thom ke chok lo de. Hala light ke kar angke an kichu adim lo. Lape la photo. Lake hako ko NKBA keza to photo lo. Ladak Reverend W R Houghton sab ahut ana makam klem dam. Apan pi apan photo lo. Lake jo. Jo. Thom, pini pini thom ke chok lo. Engke lake City Baptist Church tum pen sa pen biscuit. Kato kobe la 116 churches sa member dom phan sa aki joy pen ki pia dim lake. Ha lake ancho dim lake ado. La light ke kar an ke ancho dim lake. Itu ase de Karbi 1911 Chekso te first Karbi khan ke itu ase Reverend and Mrs W R Houghton kowa to itu ase de. Chekso first time te Chekso Malasi side te na itu tahan para he Karbi khan ke good news hobi borta ani dia tu tahan he ase de, itu ase. Evangelist, first Karbi Anglong para evangelist kam kora itu manu ase. First evangelist kam kora manu ase je tai, tai ase. During itu Reverend Anderson Tokbi para visit to Reverend Williams R Houghton's house, visitor family. Karbi Anglong te first good news ana tala bacha khan lote na, tala bacha khan lote, tala maiki khan lote, itu moikhan la Karbi manu ase de, Upper Dokmoka la Baptist Church laga associate pastor ase, tai para itu Reverend W R Houghton la ghor te visit kuribo aise, sabi. Bahar te videsh. Itu ase jaga. NKBA item de 1984 de prayer group kora itu ase. Among the Karbi, Nihang Karbi Baptist Association te na program pati bole. Area la ase de, dangor khan ete bhat kha jaga ase. Age te bi moi apni ke dikhai na ase na. Utu tu bhat kha la area ase, kowa tu itu ase de. He, itu ase bhat kha la area na. Eman dangor ase to. Itu ase. Itu tu beef kachelang amai. Gate number 2. Ni? Gate number 3. Bhat kha jaga. Sapapani Area Baptist Fellowship. Itu khan ase. Itu khan bhat khabo jaga. Dekho. Itu tu gate number 4. NDBCF. Itu tu Nilip Longri Baptist Kachelang Amai. Itu ase. Aru Upper, itu ase. PHABF aru AKBCF. Sob. 116 churches. Baptist khan la na, Karbi khan la nai. Angbong Karbi Baptist Christian Longri Fellowship na. Nihang Longri Baptist Kachelang Amai. Diphu Longri Baptist Kachelang Amai. Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship. Nihang Duarbagori Baptist Churches Fellowship. Sapapani Area Baptist Fellowship. Itu ase. Ase. Itu Longri ko ase na, itu ase. Itu ase. 114 Nihang Karbi Baptist Association Annual General Meeting, AGM ni. Yate kiman churches ase, aru moi apni khan ke aru dikhai dibo de. Just the, oh, hoba de bhat bana ase de. Oh, dikchi, dikchi. Dikchi, dikchi, dikchi.